Croeso chi yma i'r Gell ar ddwrnod arall, a ni'n tynnu at ddiwedd mis Mehefin. O'n i ddim faint o ddiddordeb sydd gynddoch chi yng ngystadleuaeth bêl-droed yr Euros sy'n digwydd ar hyn o bryd. Ond un peth mae'r gystadleuaeth wedi ei wneud ydy rhoi cyfle i bobl ddangos eu cefnogaeth i'w tîm cenedlaethol. Dros yr wythnosau diwethaf, mae yna faneri fel y ddrai goch neu baner Lloegr wedi bod yn ymddangos ar Gair o'n cwmpas ni. Ac yna, wrth gwrs, mae gwerthiant crysau tîm cenedlaethol wedi cynyddu fel do'n ni'n bed dros yr wythnosau diwethaf. Yn ngheglwys ni, wrth gwrs, mae yna amryw wedi bod yn cefnogi tîm Cymru. Ond mae yna un teulu hefyd efo cysylltiad agos efo Ffrainc, ac felly mi oedd y crysau wedi cael eu prynu yn barod ar gyfer y gêm fawr nos Lun. A theulu arall sydd â cysylltiad teuluol ar Almaen a hwthen frwd i cefnogaeth i'r tîm hwnnw. Cyfle i ddangos yn lliwiau yn llythrenol. Crysau coch i Gymru, gwyn i Loegr ac yn y blaen. Wel, wrth gwrs, siom gawson ni'r Cymru dros penwythnos, a chefnogwyr Ffrainc, Noslyn a'r Almaen neithiwr yn cael eu siomi. Ond dwi'n dal i weld sawl un yn gwisgo'r crys coch yng nghwmpas i. Wrth gwrs, mae'n haws dangos yn lliwiau pan mae'r tîm yn gwneud yn dda. Dyna rhai uchaf i cloch fel arfer. A mae'n haws dangos yn lliwiau pan fydd yna gefnogwyr eraill o'n cwmpas ni. Mae'n wahanol os da ni wedi'n hamgylchu a chefnogwyr y rhai sy'n chwarae'n yn herbyn ni. Ac ar ben hynny, os di'n tîm ni'n colli, yna falle bod yn pennau ni'n isel a neina am gael dianc o'r golwg. Ac eto, pa fath o gefnogwr ydy hwnnw sydd ddim ond am gael ei weld pan mae ei dîm yn llwyddo. Fe alwodd yr arglwydd Iesu ar i'r rhai sy'n deud i bod nhw'n ddilynwyr iddo fo, i fod yn barod i ddangos i lliwiau nhw bob amser. Pwy bynnag fydd yn fy arddel i gerbron eraill, bydda finnau hefyd ni harddel hwy gerbron fy nhad rhwng sydd yn y nefoedd. Ac wedyn mi ychwanegodd y frawddeg yma. Pwy bynnag fydd yn fy ngwadu i gerbron eraill, bydda finnau hefyd ni gwadu hwy gerbron fy nhad rhwng sydd yn y nefoedd. Mae'n galw ni i ddangos yn lliwiau fel rhai sy'n credu ynddo fel yn gwaredwr ac fel arglwydd yn y byd. Ac unwaith eto, mae'n haws gwneud hynny mewn rhai sefyllfaoedd na'i gilydd. Mewn capel neu eglwys yng nghanol cynulleidfa, mae'n hawdd canu Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Ond mae'n amgylchiadau lle nad ydy ddim yn beth mor hawdd sefyll allan fel rhai sydd am gael yn adnabod fel dilynwyr yn gwaredwr. Pan oedd Elias yn broffwyd yn Israel, a Jezebel, gwraig Ahab y brenin, yn hybu crefydd Baal, doedd hi ddim yn ddangos yn beth diogel iawn i ddangos eich bod chi yn credu yn Nuw Israel. Oedd Elias yn gweld i fod ar ben ei hunan. Geto mi ddydodd Duw wrtho fo, wel, mae yna 7,000 sydd heb blygu glin i Baal, sydd wedi bod yn gysur rhyfeddol i'r proffwyd a chalondid cael gwybod nad oedd o ddim ar ei ben ei hunan. Mi ffeindiodd Pedr ei hun hefyd mewn sefyllfa lle doedd hi ddim mor hawdd gwisgo ei liwiau yn agored yn do. Pan oedd ei athro wedi arestio ac yn llechu tu allan i lys yr archoffeiriad. Yn wyneb y milwyr, yr adeiladau mawr yn y brifddinas, yr arweinwyr crefyddol a niwiol ac yn temor bell o Galilea. Doedd o ddim am gael ei adnabod fel disgybl, gan deuru nad oedd hyd yn oed yn ei adnabod yr un oedd ar brawf. Ac all hynny ddigwydd yn hanes ni ar adegau. Dy ddim o'r boblogaidd yn gwlad ni i arddel Crist bellach. Tyden ni ddim yn cael ein herlyd fel ag sydd yn digwydd mewn rhai gwledydd, ond mae'n cymdeithas o ddefgar ni yn mynd yn fwy a mwy anoddefgar tuag at y rhai er enghraifft sy'n clynu at foesoldeb draddodiadol Gristnogol. Ac mae'n amgylchiadau lle da ni fod yn siarad yn glir yn erbyn y drwg ac yn amddiffyn y gwir, ond gwell gynnon ni aros yn dawel.
Dyn ni ddim am gael yn cyhyddo o fod yn eithafwyr ffundamentalaidd neu yn phariseaid hunan gyfiawn. Ac felly, pan fydd pawb o'n cwmpas yn chwerthin a rhyw sylw neu joc, dyn ni ddim am gael yn gweld fel rhyw greaduriaid di-hiwmor sych. Pan fydd rhyw feddwl aniwiol yn cael ei rannu, mae'n haws ganddo ni aros yn dawel. Pan fydd mynd yn erbyn y llif yn gosod ni ar wahân i'r heliw, yna mae'n haws cuddio'n pennau fel y 7,000 adeg Elias, neu gerdded ochr arall y lôn fel yr offeiriad a'r lefiad yn Nameg y Mab a Fradlon. Yn ôl y 1986, pan gefais i ymweld â Christnogion ym Mhrag, gyda'r comunyddion ar y pryd yn llywodraethu â llaw gadarn, mi welais i fel ag oedd arddel Crist yn gallu costio yno. Ond mi welais i hefyd y llywennydd oedd yng nghalonnau a bywydau rhai oedd yn ei chyfrif yn fraint o gael ei adnabod fel y Cristnogion dirmygedig hynny. Rhai nad oedd ganddyn nhw gywilydd i ddangos i lliwiau yn glir. Ac i minnau, mae'n gysur cofio, ar wythaf y geiriau ddyfynes i'n nghynt, pwy bynnag fydd yn fy ngwadu i gerbron eraill, bydda fyna hefyd neu gwadu hwy gerbron fy nhad, rhwng sydd yn y nefoedd. Mae'n gysur cofio fod Pedr iddo wadu i arglwydd 2 gwaith. Wedi ddod i farhau, wedi cael ei adfer yn llawn, a chael blynyddoedd o gael ei adnabod fel un oedd wedi bod gyda Iesu. Gadewch i ni heddiw ofyn am gael bod mewn rhyw ffordd, mewn gair neu weithred, yn cael yn adnabod fel rhai sydd wedi bod yng nghwmni'n harglwydd, a'i oleuni fo yn llywyrchu trwam. Gadewch i ni weddio. O arglwydd Duw a thad yn harglwydd i Iesu Grist. Diolch i ti am y ffaith dy fod ti wedi'n galw ni i sefyll, yn galw ni i fod yn oleuni yn byd ac yn halen yma ar y ddaear. Maddau ni yn bod ni yn aml i gweld hi'n haws i guddio'n pennau, i beidio cael yn adnabod fel rhai sy'n dy ddilyn di. Ond helpa ni heddiw ysgweli di fo'n dda, i fod yn rhai sydd yn amlwg i'r byd, yn rhai sydd wedi bod yn dy gwmni di ac yn hwmni'n gwaredwr, a llywyrcha o arglwydd yn yr oes dywyll bresennol. Amen. Diolch chi am wrando. Mae yn ddwy hunan drysor mwy nag sy'n yr un dalon. Fe brynodd i mi fwy na'r byd ar grwys mewn prynhawn. Fe brynodd i mi eirau dwys trwy ddioddef marwol glwy. Gyddian warth i dragwyddoldeb mwy. O'n allwn rodio ei